Today we are reviewing affordable fashion items. Tangkinin. Tangin na pa short kani. Wait lang. Wait lang, sister. Nagre-relive naman ako ng kahapon din na lang. Mia to, sister. Oh, size ano to, Mi? Size XL. Mi, size XL, mga sister. Underward, bakalapin likod. Adjustable ang strap nito, sister. Size XL, Mi. Ang bottomesa, sister, ganito. Ganito ang bottomesa niya, Mi. Size XL, high waist. Code ng 77. Code 77, Mi. Minus 77. Size XL, Mi. 99, sister. Code ng 77. Minus 77. Size XL, 99, sis. Code ng 77. XL. Oh, next tayo, Mima. Ito, oh. Next tayo, sis. Next tayo, Mima. Size ano to, Mi? Size, wait lang. Small on tag siya, Mi. Ang waistline niya ay 24 hanggang 28. 24 hanggang 28, sister. Extra small to small carry. Adjustable ang strap, Mi. Patangkini, padded. Code ng flower. Code flower, Mi. May ng flower. Size extra small to small. 99, sister. Code flower. May ng flower dito, sister. Size extra small to small. 99, sister. Pwede po pa-flex ng katabi ng purple sa gitna. Ha? Ano, sister? Pwede po pa-flex nung katabi ng purple sa gitna. Alin, sister? Eto, sister, mamaya pa siya. 60k top na, Mi. Oh, flex natin to, Mi. Pink or ano? Pink or purple, mga sister. Ang isa sabay. May plain mo. Sister, ano? Random ang color, sis. Pero meron yan. Alam ko. Mi size is mo, medium. Mi size medium, sister, pa dress. Mi size medium, mga sister, pa dress. Oh. Ewan ko kung meron siyang ano. Meron, Mi. May short siya, sis. Size medium, Mi, pa-dress. Pa-dress, Mi, oh. Code ng dahon. Code dahon, Mi. May ng dahon. Size medium. 99 to, sister. Padded na din to, sister. Code ng dahon. May ng dahon. Size medium. 99. Code dahon. May ng dahon. May tangkini na red sa likod. Ha? Eto, sister. Tangkini. Ano yan? XL. Pa-flex again nung... wait lang. Wait lang, sis. Wait lang, Mi. Eto, sister. Ano yung tangkin na yun? Eto ba, sis? Pink? Sige, sister. Flex natin si pink. Eto ba, Mi? Mi, eto, extra small to small, Mi. Nai-stretch siya, sister. Ang top niya, sister, ganito. Adjustable ang strap, Mi. Padded to, sister. Paano siya dyan? May pasilip ka dyan, Mi. Code ng 77, Mi. Code 77 minus 77. Size extra small to small. 99. Code 77, Mi. Minus 77. Size extra small to small. 99, mga sister. Code ng 77. O, pink na, Mi. Sige, pink na. Wait lang, sisters. Ayan. Ito na, Mi. Wait lang. Yeah. Next na tayo, sister. Mia, next na tayo, sister. Mia, ito na, oh. Size, ano tayo, Mi? Size is small. Mia, size is small, mga sister. Padded to, mga sister, ha? Adjustable ang strap, mga sister. Mi, ano ulit yan? 10k top ulit siya, sister, ha? Sister Peb. Sister Peb, 10k top ulit yan sa baba. Mi, size is small. Padded, adjustable ang strap nito, sister. Code na lang ako dito na flower. Code flower, Mi. Code ng flower, size is small, 150 COD, 127 pag, bayad mo na. Code flower, Mi, may ng flower. Sister, nagre-range siya likod, 129 to 349, sister. Yellow na small, Mi. Meron yan, sister. Wait song lang. Mi, ito na, oh. Extra small. Extra small to small, carry pa to, Mi. Extra small ang tag siya, sister. Underwear to, mga Mi, padded. Tali-tali sa likod, adjustable ang strap, self-tie ang bottomesa, sister. 329 COD, 250 pag, bayad muna. Code ng 77. Code 77, Mi. May ng 77 dito, sister. Size extra small to small, Mi. Carry to ng small, sister. Extra small to small, Mi. Code ng 77. Next tayo, sister. Mi, next tayo, sister. Mi, ang ganda ng color nito, sister. Mi, nakakaputi. Size is small. Mi, size is small, mga sister. Size is small, mga sister. Self-tie ang bottom and top. Tali-tali sa bewang, mga sister. Padded to, mga sis. Magano nga to? 189 ba? Wait lang, sister. 189 ba siya? Wait lang, Mi. Ko-confirm ko lang, sister. Wait lang to, sister.
Wait lang to sis. Mi, eto yung tangki ni sister. Size XL to me. Mi, size XL to mga sister. Adjustable ang strap. Padded to me. Self tie ang bottom and sa top nito mga sister ha. Size XL. 249 COD. 11 pag. Bayad muna. Code ng 74. Code 74 mi. May ng 74 dito sister. Size XL. Code ng 74. Next tayo sister. Mi, next tayo sister. Oh. Size is small to me. Mia, size is small to me, 1 piece. Size is small mga sister, 1 piece na may cover up. Size is small, 1 piece na may cover up. Sa likod mi, backlash siya sister. 249 COD, 211 pag, bayad muna. Code na 33. Code 33 mi, may ng 33 sister. Size is small mga sis. Code na 33. Eto mi. Size is small to sister. Mi, size is small to mga sister. Adjustable. Self tie ang top and bottom nito sis. Ang ganda ng color mi, nakakaputi. Padded to sister ha. 199 COD, 169 pag, bayad muna. Code na lang ako dito ng 6. Code 6, may ng 6 mga sister. Size Size is small. Code ng 6. Yours na to sister Hania. Sister Hania, yours na to mima. Add to cart me, 99 sister. Sister Hania. Sister, andito ka ulit. Yours na to mima. Add to cart me, 199 sister. Yours na to mima. Check out during live lang tayo sister ha. Sister, check out during live lang tayo sister. Yours na to me. Yours na mima. Mi, random tayo sister. Salit-salitan lang sis. Thank you sister. Check out during live lang niya. Comment dan check out me pag tapos na kayo mag-mine. Mia, size large to me. Size large mga sister pa halter. Padded to mga sister ha. Size large mga sis. Yung bows ang tela nito sister. Code na lang ako dito ng 72. Code 72 me. May ng 72. Size large 189 COD. 160 pag. Bayad muna. Code 72. May ng 72 sister. Next tayo sister. Mia, size is small. Mia, size is small mga sister. Padded to Mia, size is small. Full cup to mga sister, pa-halter. Code ng dahon mi. Code dahon, may ng dahon. 299 COD. 240 pag, bayad mo na. Code ng dahon, may ng dahon sister. Size, to mi, small. Code dahon, may ng dahon. Next na tayo mi. Ito na sister. Mi, ito na. No tap, no share, no mind dito sister. No tap, no share, no mind dito sister. Size extra small to me. Mi extra small mga sister. Padded to sister ha. At least 1K tap mi dapat meron kay sister. Padded to mga sis. Tali-talian likod sister.